Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Dunando bo konfiansa. Entrevista ku. Un felis tardi pa nos oyentenan for di Caribe, Kòrsou, Aruba, Boneiru i tambe nos faulasnan na Hulanda. Awor aki diesnochi anochi. Bon siman pa bosnan, tur kos bon, bendishon. Ta spera ku e siman aki por ta un siman tremendo pa bosnan tur. Nos bon bini den nos sekshon di informashon pa tur studiante ku nan mayornan ku ta bin Hulanda, kon ta prepará pa bin Hulanda. Awe den nos di tres sekshon di informashon over di prepará pa bin Hulanda. Nos tin nos invitado Ruel Pinedo. Ruel ta nos dosente ku ta duna hulandes, nos ta bai papia awe over di e tema hulandes. Kon importante ta pa bo ta bon prepará, pa bo ta dominá idioma pa bo sigui e kurso òf e lèsnan ku bo tin ku sigui aki na Hulanda. Bon bini Ruel. Nos ta hinka Ruel den e e meeting. Ok. Sí, bon Un tarde. felis, eh, felis tarde, bon nochi, Kinana Ruel. Danki pa aceptar nos invitacion. Great ku bo tei pa papia i yuda nos studiante i nan mayornan ku ta estudiantenan ku ta biniendo Hulanda. Sigur, un felis tarde, un felis nochi di mi parti tambe na nos tur siguidónan ku ta sigui nos riba e plataforma online di Facebook. Pa mi tambe ta un honor awe di por ta den e programa pa mi por duna mas informashon tokante di koe komo dosente i kon bo mester ta prepará tambe riba e idioma di hulandes. Sí, hopi hopi importante. Promé ku nos bai splika nos mayor i nos studiantenan over di kon importante e idioma ta Aki na Hulanda, Ruel, laga nos probechá pa bo tuma un oportunidat pa bo por introdusí bo mes, ya nos mayor i nos studiantenan sa ta ken ta Ruel Pinedo. Ok, danki un bia mas. Mi nomber ta Ruel Pinedo, mi ta dosente segundo grado riba idioma hulandes. Ya, komo persona, persona hopi trankil, un persona luchadó, un persona ku ta gusta traha ku hóben, duna lès i pa mi ta un ya un satisfakshon ora mi por mira mi por guia un studiante pa ku e idioma di hulandes i despues tambe mira resultado den su kariera. Esei ta un parti di mi komo persona. Den mi tempu liber mi ta tene mi mes bezig ku spòrt, dus mi ta gusta hasi krachttraining, eseinan, esei tambe semper ta un bon balansa den bida ora bo ta traha i spòrt tambe den banda, asina tur kos por keda den balansa. Hopi great. Ruel, hopi great di konosé bo, anto ami ta gusta pa nos tin nos mes yu di teranan ta yuda na nos mes yu di tera. Laga nos ser sinsero, pasobra nos ta hopi kontentu ku bo a a duna, ku bo ta duna e studiantenan ku ke drecho nan hulandes e oportunidat di sigui un kurso, anto pa bo sa kon e pa nan por ta bon prepará promé ku nan yega Hulanda. Pasobra hopi bia nos sistemanan hulandes na na Karibe, na Kòrsou, Aruba, Boneiru, eseinan ta na hulandes. Nos tin e e básiko hulandes na skol, na mayoria skol anto. Anto e studiante ta pensa manera bo sa mi por e hulandes, e ta fásil, pero tòg ora yega kinan ta enteramente otro un kos, òf no? Sigur, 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 sigur. Sí, Ya, Kòrsou nos a kustumá mi mes tambe durante ku mi tabata bai skol, mi mes haña idioma hulandes komo instruksietaal, esei ta e ònderwijs ta wòrdu duna na Kòrsou. Pero tin bia bo ta haña bo ku e studiante ku ke bai studia na Hulanda ta kere ku e ta dominá e idioma kon se bisa voldoende, pero esei no ta e kaso. E nan den e promé aña ku nan ta na Hulanda nan ta struikel hopi pa ku e idioma, anto esei tambe ta pone ku bo ta kai atras den bo studi. Si bo no ta un studiante ku bo ta di bo mes, bo ta perseverá òf bo ta train durante, dus bisa train durante despues di skol. invertí den bo mes pa ku idioma, e por ta un tiki difísil pa abo. I p'esei netamente, ya, mi mes komo hóben tambe, pa mi ta mi ta haña hopi great pa mi por instruí i guia studiante riba e parti di hulandes, kual ora bo yega Hulanda e parti di papia e idioma no ta bai un dos tres, tenzij si bo ta bini di un famia kaminda bo moedertaal tabata hulandes, pero pa mayoria di nos yunan di tera ku ya nos moedertaal ta papiamentu, e ta un poko difísil, pero no ta algu imposibel. P'esei ya ami t'ei e komende 10 wekennan aki pa guia studiantenan ku tin interes i tin smak pa siña idioma, asina nan ta por ta hopi bon prepará tambe pa ora nan yega Hulanda i nan por sigui nan estudio ku éksito. Juist. Nos tambe ta purba konsientisá den tur nos sekshonnan di informashon kon importante ta pa bo ta dominá e idioma, pa bo sigui un kurso promé, no maske ku bo ta haña na skol atrobe, pa bo kustumá, train, anto vooral e papiamentu, no? Pasobra ku bo por salba bo mes ta hopi importante. Kon bo ta papia, kon bo ta saka bo kurpa, bo tin ku puntra, por ehèmpel, unda bo tin ku bai, bo tin ku puntra na skol ki bo tin ku hasi òf bisa ku bo no a komprendé algu, ke ta hopi hopi importante e idioma hulandes ta. Òf no, Ruel? No, sigur, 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 ta hopi importante. Tin, nos tin studiantenan tambe ku ta sigui, por ehèmpel, un estudio na ingles, pasobra hopi biaha nan ta bisa mi: "Sí, pero mi tin estudio na ingles, anto toch mi no tin mester di hulandes." Anto esei hopi biaha mi ta bisa nan ta un ekibokashon grandi, pasobra e estudio por ta na hulandes, pero henter e bida aki na Hulanda ta na hulandes. Ku tur e kosnan ofisial, e karta di belastingdienst, ku tur e kosnan ku bo tin ku regla, nan ta na hulandes. Ke men nos ta verwagt tòg ku bo tin e dominio di hulandes. Ke men esei ta hopi importante. Ruel, kon e, pasobra e idioma di hulandes no ta un idioma fásil, no? No, e idioma di hulandes no ta un idioma fásil i tampoko no ta algu imposibel tampoko. Dus ta algu ku sigur, sigur bon e guia nesesario riba dje, e begeleiding nesesario, lo bo por dominá e idioma. Sigur, sigur e ta eksigí di bo mes tambe komo studiante pa abo tambe por oefen i praktiká esei. Kon bo por praktiká hulandes? Por ehèmpel, kon bo ta siña un idioma? Ora bo ta lesa hopi, bo ta amplia bo woordenschat, bo ta amplia bo vokabulario, bo konosementu i manera mi mes ta hasi te ku dia di awe, ta skucha hopi notisia na hulandes, por ehèmpel NOS Journal, bo ta tende trobe kon sierto palabranan ta wòrdu, kon nos ta bisa? Pronunsiá. Pronunsiá, si, den e idioma di hulandes, asina bo ta tende. Anto un tiki kurashi tambe, pasobra tin ora nos tin e neiging tambe ku si nos no ta dominá un idioma asina fuerte, nos tin miedu di papia. Pero ora bo ta oefen, bo tin ku hasi un, dos, tres bia fout i lo bo bin siña di dje. Dus ami ta enkurashá kada studiante no tin miedu di train, papia, durven, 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 pasobra oefen is echt barkunst. Dus hasi esei, anto siguramente lo bo mira segun tempu ta bai kon bo ta bin mehorá bo idioma di hulandes. Hopi importante pa mehorá e idioma, anto vooral e manera bo sa bisa ora tambe e idioma hulandes ta un idioma hopi difísil, e tin sierto regelsnan ku no ku reglanan pa apliká e idioma ku bo sa bo no ta asina ku ta un regel ta gewoon bo mester sa kon bo tin ku aplik'é. Por ehèmpel, e de ku e het nan tin un par di regels, pero tin kaminda gewoon bo mester sa ta ki ora ta de, ki ora ta het. Nos ta siña nos studiantenan tambe awor aki ku teknologianan ta avansá, bo tin te hasta app ku tur eseinan pa bo por kontrolá wak ta kiko ta e ku e mester ta de, ku e mester ta het, ke men ta kosnan ku si bo ta biba hopi aña mes na Hulanda aki komo nos bisa sigui komo antiano, komo for di hulandes Karibe ku bo ta bini ku e idioma no ta bo idioma materna, bo ta keda tin ora bo ta puntra tin ora e koi ta de, e koi ta het. Bo si ta biba basta te aki ta den e sistema pa bo mira wak kon e kos ku ta ki ora ta de, ki ora ta het, kon bo tin ku apliká e idioma. So e idioma no ta un idioma fásil, pero manera Ruel a bisa no ta imposibel pa bo por. tin e e idioma bou di dominio. Ta hopi importante. Sigur, sigur, sigur. Nos a papia over idioma hulandes, Ruel. Bo por duna nos manera un indikashon manera kuantu nivel, pasobra tin vários nivel di di hulandes akinan. Nan ta kategorisá nan den nivel. Bo sa ki nivel ta na mas o ménos? Si mester bai op riba in. Sigur. Ora bo ta studia un idioma òf ora bo ke dominá un idioma tin diferente nivel. Bo ta kuminsá for di abou, por ehèmpel nivel A1, A2, sigui pa nivel B1, B2. Anto por ehèmpel riba e nivel di hbo universitario bo mester por dominá hulandes riba nivel C1, C2. Por ehèmpel nivel A1 por ta bo ta yama ku un studiante ku ègt kòrta zinnennan. E por lesa kòrt asina nan e studiante mester mas splikashon. Dus bo no por bin ku manera ku tèkstnan ègt largu pa e studiante pasobra e no ta komprondé ainda e idioma kompletamente. Pa bo kuminsá por ehèmpel ku un hbo-opleiding nan ta eksigí nivel B1. Nivel B1 ta e nivel ku por ehèmpel ora bo kaba un voortgezet onderwijs aki na Kòrsou, havo, bo mester por dominá nivel B1. Nivel B1 ta, por ehèmpel, bo por papia e idioma, bo por lesa un tèkst, bo por skibi un karta, dus bo por dominá e idioma sufisientemente. Dus esei ta un Mas o menos. Ta depende di e e e skol ku bo ta bai sigui, anto e opleiding ku bo ta bai sigui aki na Hulanda, anto e skol mes ta bisa bo ki nivel bo tin mester, pasobra hopi bia no ta no ta fásil pa bisa fe delantá ki nivel bo tin mester. Por ehèmpel, mi ta bisa un kos, no, si bo ta bai sigui un un opleiding den muziek òf den pintamentu, por di ser un nivel di bo hulandes mester ta enteramente otro for bijvoorbeeld ora bo ta bai bira un verpleegkundige, bo ta bai traha den enfermeria. Tambe bo tin ku komuniká kosnan hopi importante bijvoorbeeld ku e pashènt. Anto pa e pashènt komprondé bo na e idioma. Ke mester ora nan ta e skol por pidi bo un nivel di hulandes mas haltu ke esei. Ke men di ta bon ku awor aki Ruel a splika kiko nivel tin mas o ménos ke ta hou in, pero na kada un studiante i kada un skol ta keda liber di pidi e nivel ku nan ke ku nan ta haña ta nesesario pa hasi esaki. Anto awor tambe a splika mas o menos kabe kiko e nivelnan ta enserá, anto ku nos por tin un bista mas o menos unda tin ku kuminsá i kon tin ku kaba. Ruel, mi ta tin un pregunta over di e foutnan ku ta wòrdu hasí. Kuantu asina manera, ki sort di fout ta wòrdu hasí mayoria parti na e pa idioma hulandes, pa ku idioma hulandes? Ok, den e parti di idioma hulandes bo ta haña bo ku, por ehèmpel, gramátika. Ta algo ku ya ta básiko ku bo ta haña na skol, pero hopi studiante tin struikelblok esei. Nos ta kuminsá ku for di por ehèmpel tegenwoordige tijd, verleden tijd, voltooid deelwoord, ki ora bo ta bisa algu den e momento aktualmente ku bo ta papiando, ki ora bo tin ku usa por ehèmpel stam, alleen de stam, ki ora bo ta usa stam plus te. Anto tur eseinan tin reglanan mará na dje kual e komende wekennan ku lo mi bai kuminsá ku mi kurso hulandes lo mi ègt bai para ketu for di e básiko i siña studiantenan ki ora bo ta usa por ehèmpel stam plus te, ki ora bo ta usa alleen de stam. Por ehèmpel ora bo ta sibi un zin, por ehèmpel zinskonstruktie, e juiste vervoeging di werkwoorden. Nos lo bai siña sigur uitdrukking por ehèmpel na Hulanda. Bo por ña bo ku un studiante ta bisa un uitdrukking anto por ta bo no sa kiko betekenis ta. Esei tambe bo ta haña bukinan spesial. P'esei atrobe mi ta keda ta pone énfasis riba e parti oke studiantenan motivá nan ban lesa, ban lesa, ban lesa pasobra segun bo ta lesa bo ta amplia bo konosementu i bo ta amplia komo se bisa bo woordenskat, bo woordenskat uitbreiding. Anto asina tambe bo por dominá e idioma hopi mas mihó. Sí, tambe, sí, bisami? Tambe nos lo bai praktiká e parti di hiba gesprekkenan. Dus por ehèmpel, bo ta por ehèmpel na un treinstation, bo ke hasi un pregunta, kon lo bo hasi esei den hulandes? Bo ke puntra hende algu, kon lo bo puntra? Por ehèmpel, oke, bo ta bai kuminsá un studio, bo tin ku para dilanti klas, dilanti un grupo asina grandi i bo tin ku introdusí bo mes. Kon lo bo bai introdusí bo mes? Dus esei ta tur e partinan ku nos lo bai guia òf ya ami komo persona lo bai guia studiantenan asina nan ta hopi mas bon prepará i duna nan mas tambe e zelfvertrouwen tambe den nan mes den idioma asina nan por dominá e idioma un tiki mas mihó. So hopi bia ta e e e zelfvertrouwen ku bo ta bisa ei, esei ta e problema, eh, pasobra dor di e studiante no ta komprendé ku nan tin ku purba hasi fout, anto di nan fout nan ta nan ta siña, ke no ta bai den un dos tres pero ku bo tin ku tuma e stap pa bo, anto den e kurso ki si bo ta pone tur studiante papia anto Ruel. Sí, sigur. Anto un kos tambe ku mi ta pone hopi énfasis riba dje tambe, por ehèmpel, ta abrí pa konstruktivo feedback. Dus ta abrí ku, por ehèmpel, ora bo haña un studiante ku ta bisa bo, ey, bo sa, bo no a bisa e algu bon ey, no kore sera bo mes, bisa bo sa e otro bia mi no ke purba mas òf mi no ke papia. Semper den bida aki, ora bo ta abrí pa feedback, ora bo un konstruktivo feedback, lo yuda bo pa next bo hasié mas mihó. Pero no sinti bo menospresiá, no sinti bo, okey, mi no ta bobo, mi no por. Ora bon, den bida aki nada no ta fásil. Nos ta sigui lucha, pero al final ora bo logra, bo ta bisa, Homber, danki Dios mi a sigui perseverá pa mi por a logra mi meta. Sí, e perseverashon ku bo ta bisa ta hopi importante, pasobra ora e studiantenan bin Hulanda, nan ta bay haña nan ku yen kos nobo pareu, eh. Anto nan tin ku kumins'é Verwerk tur e kosnan. Nan tin un, nan famianan ta leu, nan ta den un kamber, nan den un parti kamber, e kuminda ta otro, e hendenan ta otro, na skol bo tin manera e gevoel ku hey, yu hende no ta no ta bai atendé ku mi, podisé bo ta un bo ta e úniko den klas ku tin un otro un koló fe dje otronan, ta kosnan ku tur ku ta duna bo un tiki deskonfiansa van ey mi tin ku sigui ku mi hulandes, mi por papi'é òf mi no papi'é òf ki mi tin ku hasi. Anto e prefe prefe e kon ta bisa juist ku bo ta bisa ey ta hopi importante ku bo kue tur e kosnan tira nan tra e lomba pone e bril bo dilanti di palu nos ta bisa Ruel pa bo por sigui si no bo no ta logra ta hopi importante ke mento zorg pa bo ta prepara pa ku e hulandes. Pasobra Ruel kiko ta e peligernan ku por tin pasobra nos ta pensa manera hopi estudiante ta pensa yu Mi ta bai gewoon e hulandes mas o menos ta ta kom goed na modo di bisa, pero tin basta peliger den dje si bo no por domina e idioma bon, toch? Sí, korekto. Por ehèmpel, mayoria opleiding ta eksigí bo binnen een jaar pa bo haal bo propedeuse. Anto ora bo haal propedeuse bo por sigui ku bo opleiding. Anto ya, si dado momento den un aña ei bo no logr'é, anto ya bo ta kai afó. Mi no sa presis ainda kon ya tin sierto skolnan ta mas streng ku otro, tin sierto skolnan ta bisa oke binnen twee jaar bo por haal bo propedeuse, pero eigenlijk e termino, e deadline ta denter un aña. Si dado momento bo no ta domina e hulandes of ta domina e idioma bon, esei tin te maken tambe ku bo no ta bai kompronde ban bisa e vaknan inhoudelijk nan ku lo wòrdu duna na bo. Dus esei tambe ta un wechi un valkuil tambe anto hopi studiante por ehèmpel oke na Kòrsou bo ta biba por ta den kas di bo mayornan kina nan bo mayor ta hasi tur kos pa bo. Awor bo ta bai Hulanda bo mes ta den bo studentenflat bo mes tin kushiná bo mes tin ku limpia bo mes tin ku laba paña den tur konai anto i bo ta ku saka tempu tambe pa bo por komo nos ta bisa hou bo mes bezig ku bo studi. Dus E den e promé aña lo ta ègt un hard time kaminda bo mester bo mester ègt zet door pa bo logr'é. Anto ora bo a kuminsá yabi ku e struikelbloknan por ehèmpel oke por ta idioma e e hòmber kon mi ta bai hasi kon mi ta bai hasi mi no por mi no por mi no por tin studiante ta entregá. Dus mi ta enkurashá trobe kada studiante ku Hulanda ta un pais, ya, dushi ta totalmente un otro pais atrobe grandi kompará ku paisnan den Karibe, pero no pa spanta, pero pa mas enkurashá e studiantenan ku bo ta bai pa bo meta i i bai pa bo logr'é. E no lo no ta fásil, pero e no ta algu imposibel tampoko, pero siguramente bo bai p'e, bo focus, Manera mi ta bisa, por ta durante dia si ta dje sinku minuut, mei ora bo tin ku lesa un buki òf skucha na un Nederlands programa pa desoreá bo mes den idioma, siguramente hasi esei pasobra op lange termijn sigur lo bo mira e fruta dje esei. Anto Ruel, bo sa kiko mi ta bisa semper? Pasobra si bo no ta dominá e idioma, e no ta bisa nada over di bo inteligensia, no? Korekto. Bo tin studiante ku ta super inteligente, Pero si bo no ta dominá e idioma bon, kebe ora bo haña un tarea, bo no ta komprondé e tarea, anto e kos ta parse manera ta abo no ta inteligensia, bo no ta inteligente, sorry. Kebe si bo ta dominá idioma, bo ta komprondé e tarea, anto bo por laga sa kiko bo tin aden. Sigur, Pero sigur. awor si bo no ta komprondé e idioma, Kaminda podisé bo sa over, si si bo ta komprondé si nan a duna bo bida bisa un kos na papiamentu lo bo ta sa bo mon ki bo tin ku bisa defendé bo mes. Anto na e otro idioma no. Kimen ta hopi importante pa pa bo tin e hulandes dominá pa bo por laga sa tambe kiko bo tin aden, kon kon talentoso bo ta. Kimen di e ta hopi importante òf no keseinan? To, sigur, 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 sigur. Okay. Kon bo ta verwoord. Juist. Loke bo ke bisa den e idioma. Juist, klopt. Um, Ruel, mi tambe tin basta aña ta bibando na Hulanda. Um, e hulandes, uh, mi tambe a na skol. Uh, mi tin mas o menos um, ya casi 25 aña bibando na Hulanda kaba. Anto mi tin ku bisa pa mi kohe un experiencia riba mi mes ku ora yega un momento emocional Ku bo haña bo den un situashon ku sea bo a rabia òf bo ta super kontentu, bo tin ku ekspresá bo mes, anto semper e ta keda difísil komo persona ku bo tin enteramente un otro background di idioma pa bo ekspresá bo mes na e idioma hulandes òf kalkun otro idioma, ta kere nos papia di hulandes, pero e ta keda difísil, no? Si bo rabia eigenlijk ami Het liefst na modi bisa mi ke tira e kos na papiamento afó na modi bisa. Sí, e sali mas, e sali di automatisch. Yes, sí, e sali automatisch kaminda ku den rabia e mes bo tin ku manera pensa bon kon bo ta ekspresá bo mes na hulandes tambe. Sí. Ke men di asina nos ta mustra kon importante hulandes ta, pasobra aki ratu ora mi ta sinti mi malu òf ora mi tin gana di yora òf ora mi a rabia bo por bai tira na papiamento pasobra Comprende. E nan ta comprende bo. Sí, sí, Ta hopi hopi importante pa bo tin e dominio ei bon. Anto den bo curso proximamente e studiante bay papia tur tur cur te ben tur bia cu tin e curso studiantenan ta papia toch? Sí, sigur. Nos curso lo bay ta un les ya dies siman tras di otro. Sigur durante di mi kurso lo mi bai guia studiante riba e parti manera mi a bisa anterior kaba e parti gramatika. Nos lo ban papia hopi, dus voorgesprekkenan den e idioma di hulandes. Mi ta mi ta number bijvoorbeeld un un voorbeeld por ehempel oké bo bo ke bai solisitá pa un trabou, un bijbaantje, kon bo ta voorbereid bo mes pa ku un solicitatiegesprek. Seguidamente, por ehempel, ok, bo tin ku skibi un klachtenbrief, kon lo bo hinka e karta den otro? Un solicitatiebrief, kon un solicitatiebrief mester ta, ki ta tur e kriterianan ku un solicitatiebrief mester bini den un solicitatiebrief? Por ehempel, bo ke skibi un mail pa bo dekan òf pa bo mentor, kon lo bo skibi un formele brief, sorry, un formeel email. Dus tur esei ta tur e partinan básiko den idioma ku den e simannan ku ta bin aki durante e kurso mi bai guia kada studiante riba esei. Anto esei ta hopi importante pasobra si bo tin maske te e e e e ehemplonan kon abo ora bo duna nan e, bo sa bo por maske ta mester sigui manera nos ta bisa na hulandes bo ta speak wak ei kon mi tin ku trae Kon mi tin ku hasié? Bo tin e preparashon tambe, di mes bo tambe a train kuné, pasobra ta kosnan ku ta nesesariamente bo òf bo ta haña bo ku bo bida di un studiante aki den Hulanda ku bo mester por skibi un karta un bia pa bo dekan òf manda un mail pa un hende òf papia pidi un kos òf laga sa di bo òf laga sa di kiko bo ta pensa. Aki na Hulanda ta hopi komun ku nan ta puntra bo pa bo mening. Ki ta bo opinion? Correcto. Bo mester por splika kon esei ta bai. Tambe e hulandes riba su mes ta e ta e ta e ta difícil, p'esei ta bon ku bo train e, pero mas impor otro un problema tambe ta e dialecto ku nan tin aki nan na diferente stad hè. Por ehempel, bo ta yega na Rotterdam, nan ta papia enteramente otro, mes hulandes, bo bai Maastricht, nan ta papia enteramente otro, bo bai un otro stad asina. Ke ben di esei tambe nos studiantenan tin ku bai kustumá kuné aki na Hulanda. Korekto. Por ehempel, den Karibe nos haña hulandes, nos ta train na skol. Den Karibe nos ta papia un tiki mas langzaam, ku oké bo por vòlg otro. Pero bo bai Hulanda manera Miraila bisa, bo por haña ku studiante ku por ta ta bini di un otro stad, e ta papia hulandes un tiki mas lié. Tin tin asta tin par di bia asta nan ta kuri palabra. Bo bisa oké, ki bo a bisa atrobe? Bo por ripití? Des atrobe ta un kuestion, bo ta bisa di den ki omgeving mi ta yama aki? Kon mi ta bai papia hulandes aki? Òf ami ta kere mi ta dominá hulandes asina bon? Por tabata dominé bon, pero atrobe. Um, tin diferente manera kon bo ta spreek e idioma. Dus riba e parti ei e studiante lo tin ku bai kustumá atrobe segun bo ta tende taal tur dia, segun bo ta den omgeving, segun bo ta purba, bo mes lo mira e hòmber un vooruitgang. Awor ku mi ta komprondé, mi ta vòlg mas mihó, awor ku mi ta durf papia mas mihó. Dus ta un kuestion di tempu i ya, no entregá, sigui perseverá pa logra. Anto bo sa kita mi ta agree tambe Ruel, ora bo ta den un grupo manera aki ratu bo e lesnan di bo ta kuminsá, bo tin studiantenan ku ta den mesun situashon ku bo no. Nan tur ta por si ta bai bin Hulanda òf no, pero ta hendenan ku ta riba mesun nivel ku bo ku ainda por si no ta durf meskos ku bo, anto bo ta mira an Mi ta dje mal e tòg, pasobra e soño tambe ta den mesun situashon ku mi. Anto asina bo ta haña chèns pa bo subi bai mas ariba, sigui praktiká pa bo por dominá e hulandes. Sigur, sigur. Anto sigur, sigur. Laga nos dis pasa pa un video over di e idioma hulandes. A kualke rato nos studiantenan tur tin ke haber kuné. Laga nos tende e video. Je die vraag stelt, wat maakt een taal moeilijk? Dan moet je eigenlijk eerst vragen voor wie is. Bo sa kiko ta pasa mas tantu ku bo ta kere? Laga nos trata e siguiente tópiko, e barera di idioma. Hey what's up people, ami ta Gaylord anto huntu ku Virtual Youth Support nos ta trata algun tópiko ku ta sumamente importante pa yuda abo prepará hopi mas mihó pa promé, durante i despues ku bo bai studia den eksterior, prinsipalmente na Hulanda. Den e sekshon aki nos ta trata e barera di idioma, esun ku kisas por hasi bo eksperensia mas difísil ku mester. Anto kon bo ta prepará bon pa esaki? Na promé lugá bo tin ku kòrda ku bo tin ku rekonosé bo mes, bo mester ta aware, bo mester por rekonosé bo mes si bo mester di ayuda den hulandes. Pasobra tin un diferensia entre papia hulandes kisas na Kòrsou i ora bo bai na Hulanda ku e ta move na un speed hopi mas lia ku abo ta akostumbrá kuné. I esaki bo por laga hasi fásil dor di laga tèst bo hulandes. Bo por mira ku en bèrdat bo mester di ayuda òf ku bo mes por hasi esfuerso pa yuda bo hulandes. I tambe e siguiente mas importante ta pa bo por praktiká e idioma. Kisas bo tin ku lesa mas, bo tin ku lesa Bo tin ku sigui notisia òf bo tin ku lesa mas buki. Òf bo mester por interkambiá tambe ku hende. Bo bo mester tuma e kurashi. Tuma kurashi, oh. Pa no wòri ku bo ta bai hasi fout. Kisas ku hende bo ta praktik'é hopi mas lia tambe. I tambe kisas bo por sigui kurso. Kisas bo por tin un hende pa yuda bo ku e hulandes pa bo por mantené òf hib'é na un nivel mas altu mas lia ku ta posibel. Anto, kisas, si bo mester di ayudo pa loke ta trata pa yuda bo ku bo hulandes tambe òf duna bo algun konseho òf tips pa hiba bo mas leu ku bo hulandes, sinti bo liber pa reach out na e hendenan di Virtual Youth Support, un tim di profeshonal ku tin eksperensia ku hendenan ku ta bin studia den eksterior i nan ta yuda bo pa promé, durante i despues ku bo ta na Hulanda. Esaki tabata ta tur kos pa e video aki. Ami ta Gellard, anto nos ta topa atrobe den e next video. Chalas. Juist. Um, sí, Ruel. Manera nos atende um, Gelor ta bisa hoy. Um, bo sa, bo mester un hende pa yuda bo ku e hulandes. Pasobra, kon ku bai bini pa bo, bo por haña na skol tur kos, pero Si bo ke check na moda di bisa antes esaki ta esun ku mi tin mester, na mi train e wak kon e ta bai, ta hopi importante pa bo por si si bo por anto si bo por sigui un un kurso manera Gelord tambe a bisa hoy pa bo por subi bo nivel di hulandes. Pasobra hopi bia nos a haña hopi kos na skol tambe eh, por ehèmpel e gramatika ku tur eseinan, pero despues si bo no bole haña nan atrobe nan ta kuminsá manera sak, anto ki ratu Bo no tin e e bo no ta kòrda sierto kosnan ke men ta un tiki refresh tambe ta hopi importante pa sigur pa ke gramatika pa bo por skibié bon. Pasobra aki rato kòrda bon no ta e e mailnan so pero bo tin ku traha bo ne un rapòrt bo tin ku skibi henter un Sigur. verslag. Sigur Anto sigur. e foutnan ku bo ta hasi gramatikal tambe ta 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 weeg mee manera nos ta bisa aki na Hulanda. Sigur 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 sigur. Ke men eseinan tur bo ta prepará e studiantenan riba dje. Sigur, sigur nos lo bai prepará estudiantenan, sigur riba parti di gramatica. Mi ta kohe por ehèmpel un voorbeeld, een vervoeging di werkwoord, bo tin ik, krijg je alleen de stand ik vind. Por tabata ña bo si estudiante no ta dominá gramatica. Suficiente e ta skibi por ehempel, ok, ik vind met een T. Dus tur eseinan ta foutnan ku um, ja, por ta foutnan simpel, pero nan ta weeg sigur ora bo ta um, skibi un rapport of bo ta skibi un verslag, ku bo mester hasi sigur sigur e vervoeging di werkwoord. Um, Oso por ser bo verslag inhoudelijk, e ta klop, Ta bon, korekto. Técnicamente ta bon, Sí. Pero si tantu bo si tantu fout na den e verslag, esei tambe ta kita hopi punto fi bo. Sigur, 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 sigur. Anto, ta p'esei ta hopi importante pa bo ta prepará, pa bo por do manera um, bo a duna voorbeeld awor, pa bo sigui kursonan òf sigui kurso, sigui um, notisia ke eseinan pa bo tin bo bo hulandes um, dominá. Ta hopi importante. Sí. Mi ke añadí tambe ku, por ehèmpel, riba internet tin diferente plataformanan ku bo por um, train um, bo parti gramática. Por ehèmpel, un bon ta beterspel.nl, Cambionet. Dus dagelijks um, ku bo subi riba e sitenan aki, anto i bo ta oefen, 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 lo bo mira sigur kon bo ta mehorá bo mes mas riba e parti di um, gramática pa ku idioma. Sí. Anto un cosa ta importante tambe, meneer, por ehempel, nos ta guia hopi estudiante aki na Hulanda. Estudiante ta cuminsa skibi nan nomber bijvoorbeeld cu un kleine letter. Ke men hopi bia mi ta bisa asina aki, e cosa ta un cos basico. Ke men semper ta bisa nan, con importante bo ta haña bo mes cu ta skibi bo nomber cu kleine letter. Bo nomber, nomber propio, nomber di paisnan, e soort cosnan tambe. Of nan ta traha, meneer, un zin. Nan ta kuminsá ku kleine letter sin puta punt, sin hasi nada den un mail, hè. Men ta hopi importante pa bijvoorbeeld e kosnan ei tambe ta boti nan dominá, e e let, kon ta bisa nan, e leestekensnan ei. Korekto. Dus durante di e kurso tambe lo mi bai pasa ku nan tambe ki ora bo ta usa hoofdletters, gebruik van hoofdletters tambe tin regels voor, e parti di leestekens manera Miraila bisa awor ei. Ki ora bo ta usa un kòma, ki ora bo ta usa punt, Pasobra tur eseinan ta bòdi òf regelsnan ku bo mester sa siguramente ora bo ta skibi e idioma. Juist, klopt. Ruel, e kurso di hulandes tambe esei ta ta studiante so òf ta tur hende por dun mee kuné? E kurso di hulandes ta gericht pa kada persona ku ke mehorá nan mes den idioma. Dus no ta gericht so riba studiante. Mi ta bisa nunca no ta laat pa siña. Dus si bo tin e entusiasmo, si bo tin interes, bo ke bo ke traha riba bo idioma, cual idioma di hulandes, siguramente bo tambe por sign sign up tambe pa volg e curso aki. Juist, klopt. Anto e e e curso aki ta con e ta bai? Ta bai online of un topa un caminda? Con con boso ta usa un plataforma? Con esei ta bai? Ok, durante di e, e dies siman di cursonan aki um, mi bai um, duna curso online, dus mi via, via di un plataforma online. Manera boso tur sa, um, prome cu e, um, si, for di tempo e, e, e pandemia di COVID a cuminsa, um, nos tur a skakel over riba um, dunamento di les online. Dus um, esey tambe ya ta um, Hopi interesante tambe pa bo por por siguié. Pasobra tin mas tin bia tin momento okey, manera antes nos tur a konsumbrá okey nos mester ta na un tal lokasie pa vòg lès, pero awor aki bo tin e fasilidat di tras di bo computer i por ta te asta tras di bo tablet, bo smartphone, bo ta sintá na un mesa i bo ta vòlg un lès online. Bo no mester ta por ehèmpel na Kòrsou òf na Sint Maarten òf Aruba òf Boneiru pa bo bin vòlg e kurso, kaminda bo ta, bo ta sinta i i vòlg e kurso. Nos lo bai duna e kurso òf lo mi bai duna e kurso aki via di e platform online Zoom. Dus kaminda kada persona lo bai haña e e link promé ku e lès, anto bo tin ku simplemente subi online anto Huntamente bon bon entusiasmo pa siña y nos lo bay haci algo echt leuk van durante di e dies cursonan aki. Sí. Pasobra Ruel, ta hopi importante tambe, no? Pasobra si e studiante sa, e ta bezig ta train kaba pa ora e bin Hulanda, esnan ku ta studiante anto, pasobra aki na Hulanda hopi kos tambe ta bai online, eh. Bo ta bezig ta train ku bo plataformanan, ku Zoom, ku kon pa komuniká, pasobra tin asina tantu otro Nos bisa fufies den e e e plataforma, bo por hisa man, baha man, bo por duna bo opinion, ke men bo por parti hende den grupo, ke men di bo ta bezig ku ora ta eksperensiá tur eseinan òf no? Sigur, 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 sigur. Ku ta hopi importante pa pa ku e estudio pa bo sigui aki na Hulanda tambe. Sigur. Um, bo a bisa hoy 10 siman, anto kuantu ora mas o menos, of e ta dura, kuantu minuut ora e, e kurso ta dura? Ok, um, e kada siman nos lo bai um, duna les, e les lo dura un ora i mei. Sigur, sigur, seguidamente nos lo kuminsá durante les, um, af e promé les tur studiante lo haña e chèns di introdusí nan mes. Um, lo tin un sigur un kòrto pausa um, despues di e promé parti, pasobra sinta volg les, bo bisa um, 90 minuut tras di otro, weet je, e no ta, e no ta, e no ta sano, gezond, dus um, despues di e promé par di les nos lo tuma un break, anto seguidamente nos lo sigui. Anto kada les lo mi um, bin bek riba ki nos a behandel siman pasá, wak ku tur kos a keda um, um, komo Keda se hang. bisa, tur kos a keda hang, kada studiante a a hasi nan parti ku nan mester hasi, des asina nos ta bolbe kuminsá atrobe ku e siguiente onderwerp ku ta pone riba e planning pa e dia ei. Ok. Anto kon e studiantenan nan ta bai, bo ta bai duna nan huiswerk asina ta of bisa tareanan, no huiswerk, tareanan ku nan por traha pa oefen tambe kesinan? Sigur, sigur. Nos lo bai duna tareanan. Meestal hopi kos lo bai wòrdu hasi, por ehèmpel, den klas. Dus e tarea lo ta mas gericht atrobe pa bo oefen riba e stòf ku bo a haña durante e lès ei. Anto e siguiente lès ora nan Traha huiswerk eseinan mi mes komo dosente lo kontrolá wak ku e studiante en bèrdat el a komprondé loke el a el a el a haña. Anto asina tambe ami por tutsi mira ku e lès ku mi ta bezig na studiantenan ku nan ta komprondiendo e stòf. Loke mi ke enkurashá studiantenan tambe, si bo no ta komprondé algu, geef esaki tijdig, asina nos por duna bo e guia nesesario tambe riba esei. Dus no sinti bo, ok, por ta den un klas di diesinku persona, hòmbu, e e, nan lo bai a mi òf nan lo bai tenta mi pasobra mi hasi tal tal pregunta. Niun pregunta no ta bobo. Dus sinti bo free pa bo hasi pregunta. di algu ku bo no a komprondé, si bo splika bo sinku seis bia, mi tei ku e pasenshi pa splika bo te ora bo komprondé. Pasobra al final e belang ta e studiante asina e por siña idioma i ta mas mihó prepará pa ora e subi Hulanda e por ya ekspresá su mes den e idioma. Anto kiko mas importante mi ta haña hopi great ku ta nos mes hendenan ta duna e idioma tambe. Pasobra no bisa ki malu malu bo pega un bia bo tira un kona papiamentu no dje erge tòg Ruel? Korekto korekto mane mane mi a bisa anterior para bon nos moedertaal na den Karibe ta papiamentu anto tin bia por ehèmpel bo ke bisa un palabra den hulandes pero por ta hende sa kiko e palabra ta na papiamentu pero e no sa kon ta bisa en hulandes anto ami Hopi bia ta prepará mi lèsnan for di e moedertaal di e studiante. Por ehèmpel, oke, e studiantenan di papiamentu, oke, esaki ta, nos ta bin siña, por ehèmpel, awe dies palabra nobo. E dies palabra nobonan aki ta signifiká asina aki den papiamentu. Anto duna nan, por ehèmpel, e betekenis tambe di hulandes. Asina bo ta siña e idioma tambe hopi mas lié for di bo moedertaal ku bo ta. Mesun kos ta konta pa un Engelssprekende student òf un Spanssprekende student. Ja, eso sí ta hopi importante ku bo ta pone énfasis riba esei. Anto mas great ta na wòrdu bisa ku e studiante por identifiká su mes tambe ku bo, tòg Ruel? Anto ami ta asina great pasobra e studiante por mira abo tambe ku bo ta un role model pa nan, eh. Korekto, Bai sigur, bin, sigur. laga nos ser sinsero riba esei, bo ta un role model, bo ta bo tin bo karera eksitoso, bo a hasi bo kosnan awor ku bo ta yuda e studiantenan, ku nan ta mira abo tambe komo un role model, anto asina nan por trèk na abo tambe, nan por di bisa, Pa nan sigui bira ku bo sa dor di perseverá bo por logra algu den e e e mundu aki òf den e bida aki. Um, e kurso ta ki dia ta? Ok, e kurso ta kuminsá um, dia 30 di aprel. Sí. E ta um, riba djasabra, meinta, um, lokale tijd. Na mi chis um, tira un, un, un speak. Sí, lokale tijd di diesunor di meinta pa mitad di un di merdia. E kurso lo bai dura dies siman largu. Siguramente e studiantenan lo bai haña un studiegids kaminda nan lo mira tur siman kiko nos lo bai trata durante e kurso. Anto, manera mi a bisa ya, lo bai wòrdu tuma lugá via de platform online. Dus, loke mi por bisa. Juist. Paso e studiantenan ku ta bai skol den siman tambe, anto e ta fásil pa djasabra bo hasi kos, bo tin e kurso ei tambe. Un lanta un tiki meinta trempan, mi ta spera ku nan drumi te un ora i merdia, pero ora bo ta hasiendo un esfuerso tambe pa bo logra algu den bida, hopi importante. Sigur, sigur. Ok. E les, kon, esaki ta via di e e website di Virtual Youth Support, www.virtualyouthsupport.nl. Um, si mi ta bou di diensten, anto bo ta kies um, of ta cursus en webinar, sorry, bo por kies tambe, bo por aplica pa e curso, anto asina bo por decidi ku bo ta hasi e curso si of no. Sigur. Bo tin un par di tips tambe pa nos studiantenan, pa nan, no pa over di hulandes so, pero pa Bimiento di Hulanda tambe of pa hulandes tambe. Mi sa ki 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 tips bo tin pa nos studiante ku nos mayornan ku ta preparando awor aki pa nan e yunan bin Hulanda? Ok, siguramente mi tin algun tips. Lo mi ke enkurashá kada studiante awor aki ku bo a bo ta bai slag, bo a kis Hulanda pa bo bai studia, por ta pa hopi studiante lo ta totalmente un mundu nobo. Bo ta konosí, por ehèmpel, den Karibe riba un isla chikitu, ora bo yega Hulanda totalmente un mundu nobo, un mundu grandi, un mundu grandi. Bo ta mira hopi kos, pero bo tin keda pensa i kòrda, ok, pa ki meta mi a bin Hulanda? Por ehèmpel, bo ta haña studiantenan ku, por ehèmpel, ta bin Hulanda e promé lunanan òf durante un aña nan no ke bai skol mas, nan ta bai traha. Nan ta sinti, por ehèmpel, e dushi di sèn, por ehèmpel, ok, e marka, e tas karu, e kèts karu, tur e konan karunan ku nan ke e. Anto komo studiante bo no tin e medio, e sèn pa kumpra nan e momentunan ei. Pero ok, bo ta pone bo prioridat robes e momentunan ei di kis, por ehèmpel, pa bai traha, anto lego mai bo estudio, pa bo tin e kos karu ei. Ami ta bisa den e bida aki kada kos tin un fase. Fase òf bida tin fase. Por ehèmpel awor aki bo ta invertí den bo mes komo studiante, bo logra bo estudio, despues bo di estudio bo tin bo trabou, bo tin bo inkomo, bo por yega na tur loke ku bo ke. Boso lo bai haña bosan hopi, kon se bisa ku e parti di peer pressure, ami si tin, abo no tin. Pero bo tin keda kòrda semper, mi sa ku e ta e ta e ta duru, mi sa ku e ta ferfelu por ta ora ku e ta fásil pa papia, pero no ta algu imposibel ku bo no por supersá. Des lo mi enkurashá kada studiante, mayornan, keda papia ku bosan yunan, keda ku e kontakto, keda ku e konfiansa, des keda keda monitor, ok, kon ta bayendo ku mi yu na Hulanda, wak ku tur kos ta bai bon, keda enkurashá nan siguramente pa nan por logra nan estudio, nan por logra nan meta, pasobra siguramente nos paisnan den Karibe mester young professionalnan pa dirigí e pais aki varios aña. Hopi, hopi, hopi importante. Un nechi un conseho, mayornan tuma esaki na serio, studiantenan tuma esaki na serio, pasobra nos tambe ta mira hopi bia um, e kets karunan, 200, 300 euro, bo hasi hopi sèn ke kos, bo tin den problema, um, ke ben di prepará bo mes bon, du pone bo prioridat, hopi importante. Ya ku nos ta papiando over di hulandes, loke mi ta ripará akinan tambe, soma den siman, den e programa di siman pasá, nos a papia ku dos studiante for di Rotterdam riba mbo nivo, nan ta konta kon e skol mes a baha nan di nivel, hè, dor di nan hulandes. Be nan ta haña un intakegesprek pa bo papia na skol, pa nan pa bo wak ku nan por tuma bo. Anto, Eigenlijk bo tin e diploma, pero dor ku bo no ta dominá e idioma, kiko ta pasa? Nan ta baha bo di nivel. Esei tambe ta hopi ferfelu, tòg Ruel? Bo mester Sí, laga e sigur. yega dje wei. Korekto, sigur, sigur. Bo ta wòrdu baha di nivel atrobe pa bo por pone voorbereid bo mes mas mihó por ta òf nan ta di òf nan ta sigui un trayekto ku bo asina ku bo yega bèk di nivel. Pasobra ya no ta bon atrobe pa bo bai struggle, struggle, struggle kaminda oké bo lo no bai logr'é. P'esei Juist. nan ta hopi bon den e parti ei tambe pa e ku e parti di guia. Sí, anto tambe manera mi a bisa den kuminsamentu ta dependé tambe e e e e profeshon ku bo ta bai sigui, eh. Mi ta splika e studiantenan, por ehèmpel, si bo ta bai atendé ku ku kinderopvang, por ehèmpel, ku studiantenan ku ta bai sigui un opleiding den enfermeria, ku tambe ta hopi importante pa bo por splika bo pashènt pa bo por pa bo por trese un hulandes tambe na tinu. Pa e e e e studiante ku ta na e kinderopvang, e e yu chikí ku ta lanta ei, pa bo por dun'é e instrukshon manera mester traha pa e por komprondé bo, pa e por tambe por tuma over ke e tin ku papia, ke e no tin ku papia. P'esei bo idioma, hopi bia e studiante por tuma e e instituto di enseñansa na malu pasobra ya mi ta tin tal nivel pero tal i tal nivel, pero bo hulandes ta un kos klave pa bo por drenta kaminda bo mester ta. Si e no ta bon, si bo no por komuniká ku un pashènt, ku un un studiante si bo ta duna asi manera di skol òf kon ta bisa den enseñansa òf ku bo ta den un kinderopvang kaminda bo ta lanta ku mucha chikí ku bo tin ku yuda siña nan kon ta papia e idioma bo no bo mester tin e e e e bon basis bo no por tin un hulandes diki kibrá pasobra e no ta bai tampoko eh. Si ta hopi importante pa por hasi si. Anto mi ta kere tambe ora bo ta hasi algu den no bisa beveiliging komo polis of algu asina bo mester por komuniká bon, bo mester por skibi kon ta yama e e verslagennan ku polisnan ta skibi, prosèsverbalnan ku tur eseinan. Bo mester por skibi esei tambe na tino pasobra ora e otro persona no ta komprondé bo nan por interpretá bo malu tambe p'esei e hulandes ta hopi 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 importante. Importante, sigur. Um, pa nos concluí, danki p'e tipnan. Nos ta hopi kontentu um, ku ku bo a duna nos e tipnan. Dia 30 próksimo, laga nos bole um, kompilá pa nos um, followersnan. Dia 30 próksimo tin e kurso di hulandes, duná dor di Ruel Pinedo, um, ku um, nos ta bisa esaki fásil, nos mes yu teranan. Uh, si bo no ta comprende un kos, na papiamento tambe, no ta intenshon ku ta papia papiamento henter e, e kurso, pero en ti, en, i, bo por puntra algu, bo por identifiká bo mes ku un hende ku ta di bo mes, anto ku bo prepará bo bon pa e estudio pa bo por bai, um, pa bo por prepará pa bo bin Hulanda. Um, tambe si bo no ta bin Hulanda, bo tambe bo sigui, sigui e kurso, manera Ruel a bisa tambe awor ati, um, si bo ta kla, bo ke desaroyá bo mes, bo ta mira ku hey, Bo sa, mi mester tòg un tiki mas instrukshon den idioma, nan tambe ta bon bini. Nos ker a pidi bo awor aki pa bo duna un último invitashon na nos followersnan pa join e kurso. Ok, di mi parti mi ta invitá kada un persona ku ke vòlg e kurso aki pa alsnog sign up riba e site di Youth Support, inskribí bo mes. Pa dia 30 di april nos ta bai ranka sali dia siman largu pa e kurso aki sigur lo ta bai ta hopi interesante, hopi lo bai tin interaksi kaminda lo bo bai papia e idioma anto sigur lo bo bai haña e vertrouwen i por ekspresá bo mes pa ku òf den e idioma aki. Pa mi ta un honor un bia mas di por a sinta den e programa aki i por a kòmbersá i duna tipnan i sugerensianan riba e parti di idioma i siguramente lo mi ta open pa yudansa i preguntanan ku lo bin despues i nos lo wak un siguiente sekshon kual nos lo por kontestá tur e preguntanan ku mas i mas studiantenan i mayornan lo ke sa. Ok. Manera nos ta um, repetí atrobe via di nos uh, website www.virtualusupport.nl. Bo ta bai na e tab di cursus ku webinars. Bo por skibi bo mes pa e curso di hulandes. Um, purba skibi bo mes um, nos bisa na tempu, pasobra ya ora e Ruel tambe sa pa kuantu studiante e ta e tin ku prepará, pasobra esei tambe ta un pregunta ke ta hasi nos van ey kuantu hende mi tin, ya bo tin bo ta prepará tur loke bo materialnan ku bo tin mester, kon bo tin winga e kosnan den otro. Anto nos ta lubida e bisa algu tambe Ruel, e studiante ta wòrdu di tèst tambe riba su nivel promé ke kuminsá e kurso, no? Sí, korekto. Promé ku bo kuminsá e kurso, lo bo bai traha un proeftoets kaminda lo mi bai mira ki e nivel i kuarta e struikelbloknan ku kada studiante tin, unda nos lo tin ku pone mas énfasis i mas atenshon den e idioma. Esei ta hopi bon pasobra asina bo por bo por duna e studiante eigenlijk loke e tin mester. Sigur. Konsentrá su mes riba loke e tin mester, e tambe ta haña un beeld dirèkt kiko ta su nesesidatnan i kiko ta e e e e temanan ke tin ku traha mas riba dje pa e por improve, komo bisa, improve su su hulandes pa e por kana mas mihó. Korekto, korekto. Juist. Ruel, nos ke mao masha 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 danki. Nos ta invitá tur studiante òf ku e personanan ku no ta studiante ku ke zòrg pa nan hulandes por bira mas mihó. Kiko mas dushi pa bo tuma serka un yu di di nos mes tera, un persona ku bo identifiká ku bo mes kuné, ku ta un tiki mas fásil preparando pa e real world aki rato pa e studiantenan ku ta bin Hulanda, ku bo tin ku bai sigui riba un tempo mas haltu. I Ruel, manera semper mi ta bisa tur studiante, si e tempo ta haltu, nos tin ku siña habri boka, esei tambe ta bon pasobra p'esei Ruel ta train tambe e studiantenan aki rato papia, habri boka, ekspresá bo mes, bisa gewoon ku eventjes, no ta bèrgwensa, mi no por follow au, mi no por sigui e e kombersashon, ku por fabor por hasié un tiki mas slow, asina bo ta sigui e te ora bo kustumá pa hasié. Mi ta Sigur, ba sigur. sigur sigur tòg ta un bon tip pa e studiantenan por train tambe den bo kurso pa nan por keda up to date, pa nan por haña e konfiansa pa nan por papia e hulandes tambe. Pasobra esei tambe ta hopi importante. Um, Nos te babo masha masha danki Ruel. Nos ta desea bo tur kos bon ku e kurso. Nos ta spera ku bo tei hopi aña mas pa sigui duna e kurso na nos yunan di tera. I esaki manera bo a bisa no ta pa Kòrsou so, Boneiru, Aruba, studiantenan ku bin Hulanda tambe ku a sali bini kere ku e hulandes nan ta dominé ora nan bin dal e pia duru. Nan tambe tin magi vòl, pasobra nos tin hopi studiantenan tambe ku ta achteraf nan ta bin ripará ku tòg nan no ta dominé nan e kos ta trese problema, nan tambe por join e kurso di Ruel ku ta kuminsá dia 30 di aprel próksimo. Mi ta pa ora ki mi ta manda bo danki Ruel, danki ku bo a informá nos, danki pa tur kos, tur kos bon ku e e e kurso i na nos followersnan danki pa bosan atenshon. Si tin algun pregunta por subi riba nos website, nos number di telefòn t'ei. Nos t'ei pa sirbi bosan. Tin pregunta pa Ruel tambe nos por manda nan pa Ruel. Nos ta spera di mira bosan tur na e kurso di Ruel ku ta kuminsá dia 30 di aprel próksimo. Tur kos bon, un felis dia i te un otro oportunidat.